hayaan ko na lang ang akong pagkamanananggot. Kaya ang akong customer, daghan ang nagbagot-bot. Ang tuba na kong baligya, makasakit unos lubot. Maglain ilang tiyan, magsigi ug pangutot. Ang tuba kong baligya, laming inon kung taghapon. Saktuhan ang katamis, upload dili aslom. Pero may nagreklamo, inighuman nilag inom. Kay di madagpugong silang tanan kalibangon. Tubang bahal, tubang bagto, parihas ra o ipikto. Tuba layo ka sa sakit, pero duol ka sa igit. Naay man nagkumpari, ikan pa sa layong biyahe. Moinom silag tuba, painit daw sa tinai. Paghuman nilag inom sa tubang balik 50. Ang duha ka magkumpari, sa CR nagpuli-puli. Tubang bahal, tubang bato, parihas ra o ipikto. Tuba layo ka sa sakit, pero duol ka sa igit.